Kya twĩ wa katano wa matukũ 30 mweinĩ wa 7 mwakanĩ wa 2021. Nyie nĩtawa Faith Mackenzie wa Mũtũnga, twendanie ĩmwe nginya mũthya. Mũvĩa wa ũima wa mwĩĩ kwĩsĩla kũla kwĩ silikalĩ nũkwĩkwatĩw'a kũnengane mawalany'o na mĩtalatala myeũ ĩla yaĩlĩte kũatĩĩwa kumana na ũwau wa corona, vala ũwau ũsu ũkwoneka ũendee na kwongeleka kwa wingĩ. Mĩthenya ĩla ĩnanenganĩtwe nĩ mũvĩa wa ũima wa mwĩĩ ya kumaalũka masaanĩ ma ũtukũ kana curfew nĩ manathelile kwĩ mũthenyanĩ wa ĩso. Na yu mwandĩki witũ wa maũvoo Benjamin Mwaka nĩũendee na kũatĩanĩa na ngewa ĩsu, na nũkwĩthĩwa ayĩũnengelelya yo ena Stephen Mwema Songama mwendo wa saa 1:30 ĩ ya mawĩoo. Tũiendeea nĩ kana mũvea wa kũthĩnĩkĩa maũndũ ma copyright nĩwĩyumĩtye kũthĩnĩkĩa na kũmina ũlũsani katĩ wa maovisaa ala ma ngwatanĩo isu na ala manengetwe watho wa kusũsya maũvoo kana mbathi sya aini na andũ ala angĩ mena watho wa copyright. Mũnene wa mũvea ũsu Ezekiel Sigei nĩwaweta kana maovisaa onthe ala meũkonanw'a na ũlũsani mũveanĩ ũsu nĩmekwosewa matambya, na vala yu nĩmaendee na kwĩka ũkunĩkĩli kuma ovisinĩ wa mũtongoesya wa ũsikatani wa silikalĩ Noordin Haji. Recently, the Kenya Copyright Board issued a statement giving a status on the management of monies collected by three societies, which are Kenya Association of Music Producers, Kenya Music Copyright Society, Performers Rights Society of Kenya, which are licensed by the Kenya Copyright Board. For the sake of background, I would like to state that these organizations are still validly registered for the purposes of collecting on behalf of artists that they represent. Secondly, there has been commenced a process of revocation of licenses for reasons that there are some monies that they cannot account for. At this point, I would like to then mention that the process, once it's over and a decision is made whether to revoke the licenses or not, the public will be informed, including on where to pay royalties and for how long and the next steps that the government intends to take. To the artists, I would like to say that Kenya Copyright Board is your friend. Is your friend, is your ally, is your partner. It has been established for the purposes of supporting you and ensuring that your rights, both in terms of piracy issues and also with regard to matters of collective management, are well taken care of. So we are looking at your interests. Give us time to ensure that we stabilize the issues of collective management. We are not fighting your organizations either. The CMOs are your agents, and these agents are taken. It has taken time to build the agencies that I mentioned before, and we are trying to save these agencies for the purposes of their future collection and ensure that they are very effective and efficient. Unfortunately, at this moment, there are some inefficiencies, there are non-compliances, and the law must be followed to ensure that these organizations are compliant. Kavinda kaa, kaunti ya Makueni yĩendee kwĩyũmbanĩsya kwalany'a ũmbano wa silikalĩ sya mũtiũko, ũmbano ũla ũkambĩĩa matukũ 23 kũvika 26 mwainĩ wa 8. Silikalĩ nene vamwe na silikalĩ ya kaunti nĩsiendee na kwaĩlya mũsyĩ wa Wote kwa kwĩkĩa mataa ta nzĩa ĩmwe ya kwĩkĩĩthya ũseseei, o vamwe na kwaĩlya malelũ kwa kũmekĩa lami. Caleb Kyalo nũthiũũkie mũsyĩnĩ wa Wote na atũmbanĩsya ngewa ĩno. Ĩtina wa silikalĩ nene kwĩkĩa milioni 42 mwaka ũũ yambĩĩsya vau mwei wa 4 sya kwakany'a taa nthĩnĩ wa mũsyĩ ũũ wa Wote, na kavindanĩ kaa taoni ĩno nĩkwĩtha yĩyũmbanĩsya ũmbano mũnene wa Devolution Conference. Ũũ nĩw'o visa wa kĩla kĩvo. O na kũtw'ĩka ĩseso ya kwĩkĩa taa ii nĩyĩendeeye, ve ona ũnyungunyĩsya wa taa imwe kũlea kwakana, na yu lelũ wa kũlika kwa ngavana na ũla ũnaminũkĩw'e nĩ silikalĩ nene kwĩsĩla kũla kwĩ mũvĩa wa malelũ ma taoni kana KURA, mataa maw'o nĩmaminiwe, na ũũ nĩw'o makanĩte. O na ũu wĩ o vo, kwa mĩtaa ĩmwe, o yu vaa nthĩnĩ wa mũsyĩ ũũ wa Wote, yĩendeeye kwĩthĩwa yĩna mathĩna ma mataa maw'o kũlea kwakana, kĩndũ kĩla ũmũnthĩ ũũ County Commissioner wakĩweta na kũĩkĩĩthya kana nĩmekwĩtha maisiw'a na kũĩkĩĩthw'a kana nĩmetha mayakana mbee wa ũmbano ũũ na ĩtina wa ũmbano ũũ wa Devolution Conference. Tutahakikisha hata jana, baadhi ya hiyo barabara sasa ambayo unaniambia ya kwenda mpaka Wote Technical kwa County Commissioner, kuna sehemu taa hazikuwa zinafanya tangu juzi, lakini jana officers waliweza kwenda kuhakikisha wamerekebisha, na sasa nafikiria umeshuhudia zinafanya zote. Hata huko ukielekea Mwani Girls, kuna sehemu kidogo wameruka kwa sababu inahitaji, kuna hitilafu kidogo wanarekebisha. Ndio nimesema kufikia mwezi wa 8 tarehe 20 na hiyo mambo yote itakuwa imekamilika, kuona ya kuwa tumejipanga vilivyo. O ĩngĩ, County Commissioner nĩwaweta maũndũ ala silikalĩ nene ĩvangĩte kwĩanĩsya nthĩnĩ wa mũsyĩ ũũ wa Wote, na ũla malelũ maw'o maingĩ na ala nĩ mbee wa kĩlungu kya 80 ĩũlũ wa 100 maminĩtwe nĩ silikalĩ nene. Ya kuhakikisha tauni ya Wote na zile sehemu zinapakana na Wote, ambayo tunasema Wote Town and its environs. Tumeanzisha mipango ya kuweka hizo taa za barabarani, na baadhi za zile barabara ni hii ya kutoka Wote Town kwenda mpaka Mwani Girls, Ngoni Supermarket kwenda Onoa Primary School, ukielekea Kusimbungua Hotel, kwa Rosina mpaka Bricks Hotel, then unafuata barabara ya kwenda Makindu mpaka hii junction inaitwa Kivandini. Ukirudi na Kivandini sasa unapitia pale karibu na residence ya County Commissioner, unapitia Wote Technical mpaka hapa Huduma Center, hata inaelekea mpaka kwa residence ya governor. Halafu baadaye inateremka na hii Wote Town kuelekea Kaiti River mpaka huku mbele. Taa sya lelũ sya Wote syĩthaa na ũtethyo kwa atandĩthya ala kwa oyu mena wĩkwatyo kana ĩkua ya corona yaleela na kafyu ya ũtukũ kũolangwa, nĩ kana nĩmetha mayendeesya viasala syoo nthĩnĩ wa masaa 24. Isipokuwa hii mambo ya COVID-19, kama nchi tumesema tunataka uchumi ya masaa 24, economy, 24/7 economy. Ndio watu wawe wanafanya kazi usiku na mchana, na hiyo utaratibu itawezeshwa na hii mambo ya taa za barabarani. O ĩngĩ, taa ii nitetheeasya nthĩnĩ wa kwongela ũseseei na kũĩkĩĩthya kana vai na syĩko sya ũsangĩli kana ũng'ei. Nĩ wĩkwatyo mũnene ĩvinda yĩĩ ũmbano mũnene wa devolution ũkwĩtha vaa Wote, na ĩtina wa ũmbano ũũ, kana taa ii nĩsyĩkwĩtha iendeea na kwakana na kũmulĩka malelũ na taoni ũũ wa Wote. Mũtongoi TV, vilingi wa maũvoo kuma vaa Wote, kaunti ya Makueni, ndĩripotĩa nĩtawa Caleb Kyalo wa Mũtũnga. Twĩ o kauntinĩ ya Makueni nĩ kana mawalany'o mataĩlĩte ma kũthĩnĩkĩa kĩko nĩmekũete mawau ala maumana na kĩko vamwe na mawau ala maetawae nĩ kĩw'ũ. Mũvea wa kũthĩnĩkĩa mawĩthyũlũlũko kauntinĩ ya Makueni nũendee na kũthuthya ene nthĩ ũndũ wa kũsũvĩa mawĩthyũlũlũko na kũmamanyĩthya mathĩna ala maumana na mawĩthyũlũlũko mena kĩko. Today, the activity will take place here in Kathonzweni and Mbuvo markets. We're not only targeting the two markets, but this is going to be done county-wide, and it will continue even after the devolution conference. This is because we are aiming at having a clean environment in Makueni, a waste-free county. And this will be only if our community members, our business community gets to know why we should take care of the environment, why we should separate the waste, why we should dispose the waste well. And therefore, that's why we're going to start the initiative, which will continue thereafter. And with the two forums, we are targeting the plot owners, the eateries, and this will be ambassadors of environmental sensitization on waste management, because they're just a representation of the community, and they'll take the message to the other community members. Amwe ma ekali ma Mazimbani na Matongoni ila syĩ kauntinĩ ya Kilifi yu nĩmamwenda ngavana wa kaunti ĩsu Amason Kingi kũthĩnĩkĩa vata wa kĩtheka kĩsionĩ kĩu ũla wĩthĩĩtwe vo kwa ĩvinda yĩasa. Angelina Muse nĩ mwandĩki witũ wa maũvoo. Andũ 50,000 na ala nĩ ekali ma Matangoni ĩla ĩ Mariakani kauntinĩ ya Kilifi nĩmakũlya silikalĩ ya kaunti ya Kilifi kwĩsĩla kwĩ ngavana woo Amason Kingi kũlikĩlĩĩla katĩ nĩ kana ũw'o wa mathĩna ala mamekũmbĩlĩte ma kĩtheka kĩĩ na kĩla kĩthĩĩtwe na ngusanĩsyo kwa ĩvinda yĩasa ũvikĩĩe kũthela. Kwĩanana na ekali ma kĩsio kĩĩ nĩ kana ta vethĩĩtwe ve na ngusanĩsyo sya kĩtheka kĩĩ na kĩtonga kĩla makũweta ta kĩkwenda kũmavena kĩtheka kĩu na kĩla methĩĩtwe mayĩkala kwa ĩvinda yĩasa vala mamũtũla mũtĩ ngavana woo Kingi kwa kũlea kũmathĩnĩkĩa ũndũ vaĩlĩte. Juzi anaanza kusema, "Mimi nataka nyinyi mtie saini kusudi ni muitoe ile kesi kule, tuje tupimiwe." Na mimi mwenyewe nikafikiria, nikasema, "Kesi inaweza kuwaje kotini, alafu tena itoe tuje tupimiwe huku tena?" Unaona? Na yeye Sangwa huyo ndiye mtu ambaye alikataza. Mimi kama mimi sasa, Karisa Makombe Biri anasema namna hii, hatuna haja ya kesi kutoka kotini. Kama ni koti itatupa shamba sisi, itupe sisi. Kama itampa Sangwa, impe Sangwa. Lakini iishie kwa koti. Sina. Kĩtheka kĩĩ kĩetete ngusanĩsyo nĩ kya eka 7,100, kĩla kĩna makanisa, mĩsikiti na mĩsyĩ, vala maweta ta vethĩĩtwe na ngusanĩsyo kuma mwakanĩ wa 2014. Makanisa yako, misikiti iko, ardhi ni eka 7,100 anayotaka kuchukua Bwana Sangwa. Ardhi eka 7,100. Mimi mwenyewe na miaka 67 sijamuona na macho wala simjui. Na nimezaliwa Mitangoni. Serikali ilikuwa imetoa pesa tupimiwe, lakini yeye Sangwa ndiye akazuia kwamba huku ni kwangu. Hilo shamba ni langu. Na mimi mwenyewe na miaka 67 sijamuona Sangwa na macho. Bwana Sangwa huyu anayesemekana kwamba hapa ni kwake na yuko na hekari 7,100. Hiyo kitu imetutatiza sana. Kama mtu mmoja Kenya hii anaweza kuwa na hiyo hekari 7,100, aliuziwa na nani? Hiyo kitu ilitutatiza. Tulisikia kwamba Sangwa alikufa. Hizo ni propaganda tulizosikia. Na kama Sangwa mahali alikufa, tumeshangaa kama ardhi yake ni hii, hakuweza kuletwa kwa Mitangoni hii. O ĩngĩ nĩmaweta kana ta matwaie ĩkoani kotinĩ, maiweta kana mayĩtĩkĩla nzĩa sya mũkato kana kwasya kĩtheka kyoo, na maweta ta maũvikĩĩa kũatĩĩa koti nĩ kana ũw'o ũvikĩĩe kũmanyĩka. Kwa hivyo sisi wananchi wa hapa Mitangoni, Mariakani, Mazimbani, tunataka shamba letu tupimiwe kama kawaida. Na hiyo kesi ambayo kwamba anasema ati inataka kutolewa, sisi hatuko tayari kutoa kesi kotini ije huku tena. Tukikosana huku tena tutakwenda wapi? Tutarudi tena kotini? Na tumetoa kesi na ibaki kotini, ibaki huko kotini, tuangushwe ni koti au tufaulu kwa koti. Lakini hatutakubali kwamba Sangwa arudi tena aje asimame huku kupigia kesi. Hapana. Ngĩlivotia vilingi wa maũvoo nĩtawa Angelina Musee. Na ĩndĩ ngewa ĩsu ya Angelina Musee nĩyo ĩkũtũtwaa ũthyũmũonĩ, na ĩndĩ ndũkathi vaasa, nĩnĩsyokethetye na mũtongoi mathaũnĩ. Mũsyaĩĩsya witũ mwendwa, Mũtongoi TV nĩyavw'ĩla Ũkambanĩ na yakwata nzeve yalũma. No ũtũme ĩvuso yĩĩ kũvikĩa mamilioni ma andũ ala matũsyaĩĩsyaa kĩla mũthenya kwa kũtangaasĩthya viasala waku kana kũmanyĩthya ala me vaasa ĩla mwendwa waku watũtia kwĩsĩla imanyĩthya sya ikw'ũ. Kwa maũvoo mbeange, tũvikĩe kwĩsĩla nambanĩ ya simũ 0114921837, kana ũtũtũmĩe email kwĩsĩla sales@mutongoitv.co.ke. Mũtongoi TV nĩyo ngwatanĩo ya Mũkamba. Tũkwatanĩe twaĩlye viasala sitũ. Mũkamba aisye ngundi ya mbee nĩyo kaũ, ĩndĩ nĩ syawa ĩtina nekavĩlanĩa mbya. Wengĩ Mũkamba nĩwĩsĩ sya kũsa ndongoi inyusaa mũlũũ. Yu vai kũnyw'a mũluũ, nũndũ vilingi nĩwavuvwa. Ũkamba witũ nĩ mũseo na wĩ lato. Nthĩ yitũ, Mũtongoi TV, ngwatanĩo ya Mũkamba, nĩtwavika. Maũvoo ma w'o, makele mavuti meũkonya ũteti, ũtandĩthya, ũtanĩthya, na nĩma nũũmanyĩthw'a vaa nthĩnĩ wa vilingi wa maũvoo. Metha maitũ me ngũnũ kĩla ndũanĩ Ũkamba witũ. Kuma Kĩtwinzĩnĩ, mũikamake ũndũ ma Masakũ maamũka, nenyu ma Masakũ mũikanyamae ũndũ ma Makueni matinda. Andũ maitũ ma isio sya kĩsũanĩ nginya mũsyĩnĩ mũnene wa Kenya, Ilovi kĩtambaasye, kwatai kĩlalawa, nũndũ woni wenyu wa maũvoo nĩwathela ĩtina wa vilingi kũvuvwa. Yu mwĩmakwata me mavyũ maumĩte iko. Kyaa kĩmwe kĩthũaa ndaa, na ngwatanĩo nĩ vinya. Yu Mũtongoi TV nĩko kameme koka ka mavisa ala keũkwatany'a Mũkamba. Mũtongoi TV. Ngwatanĩo ya Mũkamba. Nĩtwavika. Nĩtwavika. Yĩĩ nĩ ĩvia ya Nzambani yĩla yĩ kĩlomita 8 kuma taoni wa Kitui, nzĩanĩ ya kuma Kitui kũthi Mũtitũ sokonĩ wa Nzambani. Ĩvia yĩĩ ĩng'ethanĩsye na sukulu wa imwana wa Nzambani Secondary. Ĩvia yĩĩ yĩ na ũasa wa mita 183. Nĩyĩetae atalii aingĩ kuma ngalĩko syonthe sya nthĩ. Nĩyakĩwe ngasi ya kyũma ĩla ĩtetheeasya ala mooka kũyona kũlĩsa ĩũlũ wayo. Lakini andũ aa me ĩvinya makai makasya aĩ Kĩvutha for president. Yo Kĩvutha avikie vatuke president. Ĩ Makueni nĩwambie ũtonya nayo. Nĩenda ũmwĩo. Tũmwendete mũno asu mwĩyĩta Kamba elders. Lakini sisya iyo saa ingĩ. Unless mũtwĩe ti mata mũnatwĩlanĩlya, mũnatwĩlanĩlya makoa. Asu ma Kĩvutha Kĩbwana nĩ makoa. Nũndũ nĩmwatwĩlile Kalonzo mata atw'ĩke nĩwe ũkũkua ndata ya Ũkamba, nĩw'o kana ti w'o? Na vai mũndũ kũlea. Kwani Kalembe Kalonzo kũĩvia? Tyo kũvika vandũ nake asya yu oselela. Please, tũnengane ndaĩa. Mũtũi nũmbĩtĩsya, simũ ĩĩ yaku nĩyosa nĩke ata? Ningĩ nĩyosa ĩ, nĩkũĩve yakĩ? Kethwe mũsinga wa ũla nosie kwa Mũlemba, ndinesa kũĩva. Sukuma ii nĩnosie vaa kwa mĩtango, ndĩĩvĩte. Yu nĩyosa ĩ na vayĩkwata. Ĩko nĩsa kwosa, ngakũĩva kolona yathela. Kũkwata Skiza tune ya Deni na Corona, tũma SMS ũandĩkĩte Skiza na ĩatĩĩwe nĩ namba 5600238 na ũitũma kwa 811. Nĩ na ũthokya ĩngĩ tũtambanie ĩmwe na ndiũthokya nthĩnĩ wa Mũtongoi mathaũnĩ. President wa FKF, Nick Mwendwa, nĩ wambĩĩsya walan'yo wa ligi ya BetKing, vala mambĩĩsye walan'yo ũngĩ wa kĩkombe kya thaavu kĩla kĩna ũito wa kĩlo 11, kĩla kĩna wonany'o wa maũndũ amwe ma nthĩ ya Kenya. Na wewe jioni wewe, mimi nakuona. Ile nini Premier League inaonekana kwa kweli. We have, for the first time, built something with heritage, with pride, a trophy that will remain in the hearts and thoughts of our fans. Because football is not about anything else. It's about that one champion. It's about playing a full season for 34 weekends and emerging a winner. And what you get out of it is not money or anything, it's a pride. And the pride is brought by this Maasai, the pride of Kenya, and the Big Five that we all know about, that represent Kenya so well. So the heritage of Kenya in the FKF Premier League, in the BetKing Premier League, is what we see in this trophy. And we have an original one and a replica one. And so I think that now is the beginning of new things, because before, last season, I think, the champion never got a trophy. And so we said we want to solve that problem once and for all. This is a symbol of our football and what we aspire to be as Kenyans. A Maasai holding a football is symbolic in itself, what we can achieve and how original that Maasai is anywhere in the world we are known for. And that's what we have done with this trophy. I'm looking forward to see who wins it and how in 20 years we'll look back and say that was some good job done. Na ĩndĩ mũsyaĩĩsya ndamanamba kũminũkĩlya, nĩenda kũnenga amwe ma maũvoo ala maendee, na nĩ kana minista wa ũima wa mwĩĩ Mutahi Kagwe nĩũendee na kumya maũvoo ĩũlũ wa, kana kũnengane myolooto ĩũlũ wa ĩla yaĩle kũatĩĩwa ĩũlũ wa ũwau wa corona. Na ĩndĩ kwa oyu nĩ kana kumalũka kwa masaa ma ĩa mawĩoo nĩ kwongelwa kwa mĩthenya ĩngĩ 60, na mbũmbano syonthe syĩvo sya kĩ-ũteti nĩsyavikĩĩa na kũvetangwa. Na ĩndĩ andũ ala onthe kana ateti onthe ala mena wendi wa kũtwaĩsya maũndũ ma ũteti kana mbũmbano isu nĩsyavikĩĩa na kũvetangwa. Kwoou nĩwaĩlĩte kũmanya kana curfew nĩyongelwa kwa mĩthenya 60. Na ĩndĩ namo makanisa nĩmakũlw'a metĩkĩlye athaithi kĩlungu kya 3 ĩũlũ wa 10 ma athaithi moo nĩmo maĩlĩte kwĩthĩwa maivika makanisanĩ. Na ĩndĩ mĩao ĩla yĩvo ya ũtanu wa andũ ya mita 1.5 nĩwaithingĩlĩla kana nĩyaĩlĩte kwĩthĩwa ĩyĩatĩĩwa. Na ĩndĩ maũvoo aa nĩtwĩthĩwa tũikũnengeleelya mo kwa ũliku mwendo wa saa 1:30. Vau nĩvo ngwĩkĩa ngithĩlo mũthenyanĩ wa ũmũnthĩ nthĩnĩ wa vilingi wa maũvoo mwendo wa saa 7. Nyie nĩtawa Faith Mackenzie wa Mũtũnga. Tinda nesa.